Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 15, 2025, tlawngkai ni thum zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu CDF Hakha in ralhrang dokalnak ca an suah. Chin ram ah bom thlaknak a sosang. Monywa khuapi ah mino 40 an kai. Manawng ah SIM card man a kai. Ṭawngu ah ralhrang in tangka bumnak zung an ong ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CDF Hakha in ralhrang dokalnak ca an suah. Chin ramkulh Hakha peng Vanhau khua ih um basic tlawng inn cu ralhrang pawl in bom thlak in an domi cangvaihnak parah nasa tak in kan dokal ih kan mawhthluk a si, tin CDF Hakha in October ni 14 zan ah an tarlang. Ralhrang pawl cun Vanhau khua ih ummi cazingnak tlawng cu October ni 13 sun ah tlawngta nauhak pawl cazing caan ah zi 10 hrawngah raldonak vanzam in bom thlak in an do. Cuih vanzam bom thlaknak ruangah kum 8 hrihruai tlawngta pakhat le kum 12 mi tlawngta nunau pakhat an thih tlunah minung 21 in hriamhma an ngah thu, hriamhma ngahtu sungah minung pahnih hi an nunnak hrang thinphan um an si thu an langter ih, riahsiat ninghannak a tongtu sungkua pawl ih riahsiatnak an ṭawmpi thu khal an langter. Vanhau khua hi CDF Hakha ralkap umnak kem a si lo ih, mipi pawl le nauhak pawl fimzirnak hmun a simi tlawng inn cu tumhrim nei rori in ralhrang pawl in bat hrim in an domi hi leitlun ramtin minung zawnruat ih mi bawmtu upare pawl, milai covo hrampi le ralthuam thawn do awknak upare pawl buangtarnak a si. Culen raldan dan ih cangvaihnak a si, tin an sim. Ralhrang Kawngsil in Chin ramkulh pumhuap ah mipi umnak hmun ah jet fighter thawn bom thlak donak an tuah ringring. Cumi cun a ra lai dingmi an hrilawknak cu dan kalhmi hrilawknak a si ti fiangte in a langter. Hi hrilawknak ah zohman tel lo ding le a teltu pawl hmual nei zet in hremnak pek an si ding thu ralrinnak an pe. Ralhrang Kawngsil in mipi pawl, zapi umnak building, tlawng pawl, sizung pawl le biakinn pawl an kilhim dingmi sawn an do hi a rang thei bik in an colh a ṭul ih hi donak pawl tawlreltu, siannak petu le a tuahsuaktu pawl cu an tuahmi parah ṭuanvo la dingin a pehtlai awmi ramtin pawlkom pawl, ramsung pawlkom pawl in hneknak tuah dingin an forhfial. CDF Hakha cun ralhrang Kawngsil ih mipi thuneihnak pawl mipi kut sungah an ap sal ih ralhrang uknak cem verver ih kan siatsuah thei hlan lo mipi pawl thawn an dotlang ding thu khal an thusuahmi ah an langter. Chin ram ah bom thlaknak a sosang. Chin ramkulh thlanglam Tonzang khuapi cu ralhrang pawl in October ni 14 zanlam ah raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah tualsung mipi umnak inn pathum a siat, tin hmunram um mipi pawl cun an sim. Khuami pakhat cun Chin ramkulh Tonzang khuapi sung ih Khuavung veng le Meiphal ṭatkung hmun pawl ah October ni 14 zanlam nazi 2 ah ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn bom pahnih an thlak. Vanzam thawn bom an thlakmi ah mipi inn pathum a siat. Inn sung in minung an um lo ruangah mipi nunnak liamtu le hriamhma ngahtu cu an um lo, tiah khuasungmi pakhat cun a sim. Chin ramkulh Tonzang khuapi tla cu Chinland Council tel in CDF Tonzang pawl in a liamcia 2024 kum May thla ah ralhrang kut sungin an rak lak theimi khuapi a si. Chin ramkulh sungah a liamcia September thla cem ihsin thawk tui October thla lai tiang ralhrang pawl cun raldonak vanzam in ṭum sarih hnak ih mal lo bom an thlak, tiah bomnak petu pawlkom lam cun an sim. Bomnak petu pawlkom pawl ih an sim dan vek a si le tufang ah ralhrang pawl cun Chin ramkulh sung ih hmun tam zet ah raldonak vanzam thawn bom an thlak. Nitin deuh rori in vanzam in bom an thlak. Ralhrang pawl cun Chin ramkulh Hakha le Tidim khua ih a lem hrilawknak an tuah tum ruangah pehzom deuh rori in raldonak vanzam in bom an thlak. Mipi pawl dinhmun in ralhrang bom thlakmi sungin kan him theinak dingah relnak ding khur kan laih a ṭul. Tuihsun ni tiang ih thuthang kan theih dan vek a si le ralhrang pawl cun Chin ramkulh Mindat peng sungah raldonak vanzam in bom an thlak tam bik ih a liamcia September ni 21 sun ah raldonak jet fighter pahnih thawn Mindat khuapi sung hmun hnih ih bom an thlak ruangah tualsung mipi umnak inn pasarih a siat, tiah kan thei. A liamcia October ni 4 sun khalah Mindat khuapi a sipin veng le nitlaknak lamah a san zianghman um loin ralhrang pawl in bom an thlak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung pathum in besia zet in hriamhma an ngah tlunah tualsung mipi umnak inn siatmi khal a um. Cuvekin October ni 8 sun khalah Mindat peng Wamatu le Ṭhinchawng khua cu raldonak vanzam in bom an thlak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung an thi ih minung 20 tlun pawl in hriamhma an ngah. Ralhrang pawl in pehzom rori in Mindat peng sung ih tlawng inn pawl le mipi pawl cu bat hrim in bom an thlak ṭheu ruangah October ni 10 ihsin caan karlak tlawng an khar thluh thu ṭuanvo neitu lam cun an sim. Cuvekin October ni 10 sun ah Chin ramkulh Matupi khuapi sung ih meiphat zung kiangah ralhrang pawl cun tihrim rori in raldonak vanzam thawn bom an thlak. Cuih bom thlaknak sungah tualsung mipi nunnak liamtu cu an um lo. Cuvekin October ni 13 zinglam nazi 10 le minit 30 hrawngah Chin ramkulh Hakha peng Vanha khua CDF kut hnuai ih tlawng inn pakhat cu ralhrang pawl in tihrim rori in raldonak vanzam thawn bom an thlak. Ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn Vanha khuasung tlawng inn bom an thlakmi ah tlawngta minung pahnih an thi ih minung 20 tlun pawl in hriamhma an ngah vekin dot hnih ih sakmi tlawng inn le a kiangkap ih inn pawl khal a siat. Ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlak hnuah Chin ramkulh Hakha peng sung ih tlawng pawl cu October ni 13 ihsin caan karlak khar thluh ding thu an suah tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Chin ramkulh Hakha peng sung ih tlawng pawl caan karlak sung khar thluh dingin CDF Hakha Central Council cun October ni 13 zanlam ah thusuah an tuah. Cuih an thusuahmi sungah cun CDF Hakha Central Council thawn a pehtlai awmi tlawng inn zate neta ih thusuah dang kan tuah hlan tiang caan karlak kan khar thluh ding timi a tel. Cuvekin October ni 14 zinglam nazi 7 kiangkap khalah Chin ramkulh Matupi peng sungah ralhrang pawl in raldonak vanzam in bom an thlak ruangah tualsung mipi umnak inn pahnih a siat. Myanmar ram sung nitlak saklam India thawn ramri a dai awmi Chin ramkulh sungah Hakha, Thantlang le Tidim lo hmuahhmuah a dang khuapi le pengpi pawl cu Chin dohthlengnak tuahtu pawl in ralhrang kut sungin an lak thei hnuah anmai controlnak hnuai ah an ret. Khuasung mipi zate tluk rori in kum 2 rei beunak hawl in raltlantu Chin ramkulh Thantlang khuapi lo ah ralhrang controlnak hnuai ih um hrih laimi Chin ramkulh Hakha le Tidim peng sungah ralhrang pawl cun a lem hrilawknak hrang a ṭhenkhatnak fehpi dingin thusuahnak an tuah zo. Hmunram um mipi hrekkhat siseh, Chin dohthlengnak tuahtu pawl cun an dohkalh nain tuihsun ni tiang a tak ih hmalaknak an tuahmi cu hmuh ding a um hrih lo. Ralhrang pawl in hrilawknak an tuah tumnak Hakha le Tidim peng ah khuapi sung lo hmuahhmuah khuate pawl tiang Chin dohthlengnak tuahtu pawl in an control ih ralhrang pawl ih an controlnak khuapi sungah cun duhtawk in ralhrang an cangvai ih hngetkho zet in kilhimnak an la tiah bomnak petu pawl komlam cun an sim. Monywa khuapi ah mino 40 an kai. Sakai ramṭhen Monywa khuapi ih an tuahmi Suṭawngpi Phayaci puai ah a fehtu mino pawl cu ralhrang pawl in pawṭa suai ih an kaihmi cu tangka an dil tiah khuami pawl cun an sim. Ralhrang pawl in thuneihnak an lak hnu ih an tuah salmi Suṭawngpi Phayaci puai cu stage show an telh ruangah zoh dingin va fehtu mino pawl cu an tlunlam ah ralhrang pawl in October ni 13 zan ah an kai hai ih tangka an dil. Show puai khal hi October ni 13 zan in an thawk ṭanmi a si. Ni thum sung an tuah tum tiin kan thei. Show puai an thawk hlanah zin pawl an phit ih security khal an hngetter. Thawnginn mawṭaw khal an kengtel. Show puai ih an tlunlam ah kaih a tongtu hrekkhat pawl cu pehtlaih an theih nawn lo. Hrekkhat cu a luat sal tla an um. October ni 13 zan ah innsang hmanmi mawṭaw panga thawn an vak ih cutin an kaih haimi a si. Cuih hmun ahcun nomnak duh tuk pawl lawng ṭih nei loin an feh. Ralhrang pawl hohanak ih an tuahmi Suṭawngpi Phayaci puai cu Tadinchutla pi zan ih an tuah ṭheumi Pitu Yinpia puai vekin minung an tam theinak ding le mino pawl va feh in nomcen hai seh tiin ni thum sung tuah a si ding tiin Monywa khuami pawl in an sim. Phayaci puai an thawh pek ni 13 le ni 14 ni hnih sungah mino 40 hnak ih mal lo pawl cu pawṭa suai in an kai. Ka theihmi pakhat khal mizan zinglam market a feh ih pagoda puai ihsin zu a in hnu ih ra kir sal vekin a lang. Zingkap ih mi mino pali pawl cu mawṭaw thawn an hruai ka hmu. Mikaitu pawl hi mipi hruhmi hnipuan hroktu pawl an si. Monywa khuapi ih an tuahmi Suṭawngpi Phayaci puai cu ralhrang pawl in thuneihnak an lak hlan ihsin kum tin Tadinchutla pi ṭheh hnu ni 5 ihsin ni 10 tiang an tuah ṭheumi a si ih Tacian puai hnuah mi an tam biknak puai pakhat a si. Thuneihnak latu ralhrang pawl in Monywa khuapi ih zin pawl le vengsung pawl ih inn pawl cu hrelh loin nitin pawṭa suai ih mi an kaih vekin mino tam sawn ih duhmi puai pawl an tuahsak ih puai ih an tlunlam ah mino pawl cu pawṭa suai in an kai. An kaihmi hrekkhat pawl cu tangka an dil ih an thlah sal tiin tu le tu an cangvai. Cu tlunah ralhrang pawl in khuapi sungah pawṭa suai ih mi an kaihnak le khuate pawl ah ralhmai nor in mei ur bom thlaknak ih thahnak an tuah vekin khatlam ah hrilawknak hrangah hmunram um pawl an ko ih ei in hman ding thilri pawl le tangka pe in an hoihhoih hngai ih test vote thlakternak le me cazin lak dingin an forhfial hngai tiin khuasung thuthang hrampi in an sim. Manawng ah SIM card man a kai. Manawng khuami pawl in Western News hnenah pehtlaih awknak phone line pawl cu an bun sal hnu in SIM card pakhat ah 60,000 tlun in kan lei ih kan hmang, tiin an sim. October ni 7 ah khan Yakhai ramkulh ah ralhrang kawngsil in Manawng peng ah MPT phone line kan bun ding ti an sim hnu ah phone line pawl cu peng ṭhekhat sung ih an bun zo thu khuami pawl in an rel. Manawng khuapi ah a dang phone line pawl hman an siang lo ih MPT phone line pakhat lawng khuami pawl in an hmang. Hmun dang ahcun hman a ngah lo, tiin an sim. October ni 10 sun ihsin thawk MPT phone line pakhat lawng Manawng peng sungah hman an siang ih MPT SIM card cu khuapi sungah 60,000 tlun in kan lei ih kan hmang. A dang SIM card pawl hman a ngah lo. A liamcia kan dungzarh tlawngkai ninga sun in kan hmang thei. Tufang ah khuapi dawr pawl ah MPT SIM card pakhat cu 60,000 in kan lei. Hrekkhat dawr pawl ahcun 70,000, 80,000 tiang kan lei. Phone line pawl hman an theih thawk rero zo. A liamcia September thla zan neitabik ah Yakhai ralhrang kawngsil minister U Ṭhing Lin hohami pawlkom pawl Manawng khua an ra thleng ih phone pehtlaih awknak pawl harsami kan lo tawlrel sak ding tiin an sim thu theih a si. A ra lai dingmi December thla sung ih an tuah tummi ralhrang kawngsil hril awknak cu Yakhai ram sungah Sittwe, Kyaukphyu, Manawng peng pawl ah phone line, internet line pawl remcang zet in an tawlrel tum. Manawng khuami pakhat in hi vek in kan zaten harsatnak kan ton lai ah khuami hrekkhat in an hleice in phone an zuarnak dawr pawl ah SIM card pakhat cu 60,000 an ngen tikah a ol lo nasa. Hi SIM card hin internet hman a ngah lo, phone call biak lawng a theih. Himi hi ramkulh acozah pawl in ṭha tein an zohfel a ṭul. Khatlam ah internet hman an duh a si len Manawng ih Lawaka zung ah va feh in an hmang ṭheu. Cu hmanah a nei lomi pawl, mi nei deuh pawl lawng in an hmang thei. Cuih tlunah Yangon ah MPT SIM card pakhat ah 10,000 lawng a si nain Yakhai ahcun 60,000 tlun tiang an dil. Dawr neitu pawl in hi dinhmun ih caan ṭha an lak, tiin khuami pakhat cun a rel. Yakhai ramkulh peng 17 ummi sungah peng 14 cu Arakan Army, AA, in an control ih Sittwe, Kyaukphyu le Manawng pawl lawng ralhrang pawl in an control mi a si. AA kilvennak hnuai ih ummi peng sung pawl ahcun phone line hman a theih lo lawlaw. Starlink internet lawng an hleice in an hmang ih ralhrang ih vanzam ral ruangah tu le tu an phitsak ṭheu. Manawng telin Yakhai ramkulh zate ah 2023 ih do awknak a suah hnu in phone line le internet line pawl cu ralhrang kawngsil in an phit thluh. Tawngu ah ralhrang in tangka bawmnak zung an ong. Tawngu khuapi ah dan lo in nga kaih kem le casino pawl cu peng sung um palik le zung pawl in onsiannak an pe tiah khuami pawl in an sim. Hi dan kalhmi tangka bawm awknak zung pawl cu Tawngu khuapi ih veng tin deuhthaw ah a um ih hi hmun ah lek ding ih thlengtu hi nitin a bur pipi hmuh ding an um. Tawngu khuapi ih ummi veng zate kom 23 ah dan lo ih tangka bawm leknak zung 50 tlun a um. A hlanah Tawngu khuapi ah hin casino leknak dawr pawl a tam tuk lo. Dawr hnih lawng a um. Thuneihnak an lak hnu in veng tin deuh in gambling den ah an cang thluh. Kaitu khal an um lo. An duhtawk in an tuah men. Nga kaih kem tiin kawhmi tangka bawmnak zung pawl hi license an ngah vekin zalen zet in an cangvai ih hi lehnak ruangah zatlang buainak tiang a suahter. Tawngu khuapi ih ummi pakhat cu nga kaih kem tangka bawm awknak a lehnak ah tangka tam zet a sung ih a bai a tlen thei nawn lo ruangah a liamcia July thla ni 10 zan ah amah tein a that aw. Nitin tein kan feh ih kan va lek. A caan ahcun kan neh. Kan sung caan a tam sawn. Mahni kem dawr ah pawngnak ding dawr a um ruangah kan kenmi cycle pawl cu kan pawng ṭheu. Mi tampi in hi mahni kem ruangah harsatnak an tong. Nupa ṭhen awknak tiang a suak tiah cuih kem ih rak lek ve dahtu Tawngu khuapi um mino pakhat in Ayeyarwady Times ah a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.